Nu Godaa, nu xaliya Yesuus Kiristtoosa geeshsha masqqaliyan nu bolla malaatoos. Aawaa sunttan, Na'aa sunttan, Xillo Ayyaanaa sunttan, issi Xoossan ammanoos, xalahiyaa kaddoos. Dosettida Xoossaa keettaa asati, Xoossay inttena dosiyoogeeti, inttekka Xoossaa dosiyaageeti, Kiristtoosan Kiristtaaneti, haattaappe ayyaanaappe naa''antto yeletaa yelettidi aaro kehatettaa maayidaageeti, Xoossaa Na'aa Kiristtoosa geeshsha ashuwaa miidaageeti, bonchcho suuttaa uyidaageeti, nu aayee geeshsha geela'ee Maariyaamis gonddooro naati, geeshshatus dabbo yara gidiyaageeti, Xoossaas ayfe geetettiya aawati, qeeseti, kiitawu ellelliya ishantti, diyaaqooneti, beete Kiristtiyaanees zokko meqetta gidiya haggaaziya Senbbet timirtte keettaa yelaga naati, cimati, aawatinne aayoti, yelagati, ishanttinne michchontti, guutta naatuura gujjin, Xoossaa Na'aa Kiristtoosa polo sarotettan ay mala takkidetii? Ay mala gam''idetii? Ay mala aqidetii? Ubbata naagidi, heemmidi, nagaran wurida nu bariya idimiya bollan ha gallassaa gujji immidi, atotettaa tohuwan hemetissiyoi ayyaanaa baasuwan benippe doommidi bonchchettiya xoqqa Xoossaa araataa Taabootaa sinttan saluwaa penggiyan nuna qaadida nu aawatu geeshshatu Xoossaa sunttai sa'aappe bi saluwaa gakkanau, awai mokkiyoosaappe bi wulliyoosaa gakkanau, hachchikka wonttokka merinaukka galatettidaagaa bonchchettidaagaa gido. Ero ishshi, qanttan tamaariyo timirttiyaa huuphe yoho gidiya qaalay የዲያብሎስን ሥራ እንዲያፈርስ የእግዚአብሔር ልጅ ተገለጠ። Xalahiyaa iita oosuwaa polanaayyo Xoossaa Na'ay qoncciis yaagees. Hagaa qaalaa demmiyoy koyro Yohaannisa kiitan shemppo man''iyaa heezzan payduwaa hosppunaa bollan demmiyo Xoossaa qaalaa qaala. Hagaa qaalaa xaafidaagee 12 hawaaretuppe issuwaa gidiya Xoossaayyo keehippe siiqo geetettiya Geeshsha Zabddiyoosa na'aa Yohaannisa. Xalahiyaa iita oosuwaa kolanau Xoossaa Na'ai qoncciis yaagiis. Nu Godaa xaliyaa Yesuus Kiristtoosi saluwaa saluwaappe wodhdhidi geeshsha geela'ee Mayraami hayttaara gelidi, I ashuwaappe ashuwaa, shemppuwaappe shemppuwaa denttidi, beettennaagee beettiyaagaa gididi, ohettennaagee ohettiyaagaa gididi, meennaagee miyaagaa gididi, ha sa'au yiis. Hai ta intteyyo odiyo qaalai intteyyo haittaara gelees. Gidoppe attin, ayfiyan beettenna, kushiyan ohettenna. Likke, ha intte siyiyo qaalay hayttaara gelidi intte shemppuwan walakettidi siyettees shin, ayfiyan beettennaagaadan, kushiyan ohettennaagaadan, koyro qaalay dees, qaalay Xoossaa matan dees. Yohaannisa issuwaa issuwan geetettida qaalay ayfiyan beettennaagaa, kushiyan ohettennaagaa akeekite wode. Hayttaara Mayraamissi geliis. Hegaa giishin ashoy baawa, suuttay baawa, meqettay baawa, ha sa'aa bollay nuugaa mala bollay baawa. Hai Seba Segeleti worqqaa, ixaanaa, karawaa ekkidi biyode. aaye kiyuwan zin"ida na'aa be'idosona. Na'awu ashoy de'ees, xeellin beettees, oyqqin oyettees. Hagee aybee? Xoossaa Na'ay Yesuusi kase qaala gididiyaagee, ashoy baynnaagee, suuttay baynnaagee, meqettay baynnaagee, shemppoy baynnaagee, Mayraami uluwan qaala gidi yiidi aqidi, hachchi yelettada hachchi gakkana geennan 9 aginanne 5 gallassaa naati baaye uluwan gam"iyoodan baaye uluwan gam"idi, aaye ashuwaappe ashuwaa, aaye suuttaappe suuttaa, aaye meqettaappe meqettaa, aaye shemppuwaappe shemppuwaa ekkidi yelettiis. Salo gufantton sa'a micettan asaa naati I ashuwaa ippe maayiyoogaa ammanana xayikko, ammanoy hegee likke gidenna. Akeekite asay. He ammanoy likke gidenna. Xoossay saluwaappe ashuwaa ekkidi yibeenna. Saluwan ashoy baa, saluwan suuttay baa. Hay Orttodoks Tewaahido Beete Kiristtiyaaniyan diya Kiristtaane asati bantta shemppuwan ammanana koshshiyoogee Xoossaa Na'ay Yesuusi nuuyyo qoncciis. Waanidi? Mayraami ashuwaappe ashuwaa, suuttaappe suuttaa, meqettaappe meqettaa, shemppuwaappe shemppuwaa denttidi asa kiyiis yaagidi ammaniyoogaa yedhdhi eqqidi ba shemppuwaa erana koshshees. Hagaa erenna asawu awu de'oy baa, ashoy saluwaappe yibeenna. Kare baggaara diyaageeti gin ashoy saluwaappe yiis, qaalay ashuwawu laamettiis, Mayraamippe aynne ekkibeenna goosona. Mayraama hinkkuwan yelaasa gin, ha attuma asa erenna tana woygana gay hagaa gin, ne bollan ayyaanay yaana gin. Ayyaanawu qa maxaafay ashoy baa, suutti baa, meqetti baa. Yesuusikka hayquwaappe xoonidi denddidi, haareti Ayhudati a woroogaadan banttana woroosona gin, Marqqoosa aayee Maariyaami soo gelidi kariyaa gorddidi woossiiddi de'ishin, gordda keettan saroy inttiyo gido ginne eta sinttan atti gi eqqi aggiis. Danddayennee? Danddayees. Baynnasaappe de'uwawu ehiya Xoossawu aybi ixxii? Ha nu yedhdhidi kaa'iyo, bookkiyo, qeriyo, nu a goyidi a miyo biittaappe nuna medhdheeshin baynnasaappe de'uwa. Hagee qanxxin siyenna, oda gin odenna, bookkin tana ayssi bochchay geenna shin hagaappe nuna de'uwawu ehiis Xoossay biittaappe medhdhidi. Ha Xoossay gordda diya keettaa gelidi saro inttiyo gido gaanawu awu ixxii? Ixxenna. Hagaa erenna yeletati doosona, erenna asati, erenna shemppoti doosona. Hagaa erenna mala xalahee shemppuwaa goozin, xalahee ayyaanaa goozin, kahaa goozin, wozanaa goozin, guuggiyaa goozin, ayyo haaretti goozettidi maxaafan de'iya tumatettaa qaalaa ekkennan kaddidi ixxa asay daro de'ees. Maxaafay gin hagaa odees. Gordda keettaa gelidaagaa ayyaanaa be'ida yaagidi eti keehin dagammin, ayssi dagammeetii? Ayssi intte wozanan qofay denddidee? Ta tana gidiyoogaa oyqqi xeellite. Tana intteyyo oyqqiyoode ashoy de'ees, meqettay de'ees. Ayyaanawu gin ashoy, suuttay, meqettay baawa yaagi simmidi, Mayraamippe ekkido ashuwan, meqettan, suuttan, shemppuwan bollappe yiida qaalay an walahettin xalahiya oosuwaa kolidi woygidee sohuwan, Aybee intte achchan tawu miyobi dii yaagiis. Moliyaa ashuwaa xiixxoogaaranne qiiba eessaa ililuwaara de'ees, harabi nuun baawa yaagidosona hawaareti. Ane hegaakka hammite giis. Eta sinttan baarrakidi miis. Awude? Hayquwaa xooni denddi simmidi. Be'ite wode. Hagaa ayssi oottidee? Hayqqi denddidikka Mayraami ashuwaa, miya ashuwaa, uyiya ashuwaa maayidoogaa. erissanaassa hawaaretussi. Eti qa a markka gididi alamiyaa gaxaa yuuyidi tamaarissanaassa. Hay Orttodookise Tewaahido Beete Kiristtiyaaniyaappe kare baggaara diya asatinne shemppoti Godaa Yesuusi Mayraamippe yelettiis giyoogaa ekkokkona. Ammanokkona. Ammanenna gishshawu qa Godaa Yesuusa Xoossatettaa markkay eta shemppuwaa bolli baawa. Miidi, uyidi, maayidi, gixxidi, garati gezzettidi, yelidi haaridi de'iyo gishshawu sa'ay qammee, sa'ay wonttee, ha sa'aa bariyaanne idimiyaa giyo gishshawu nuuni deetee yaagoosona. Xoossaa xuuray eta bollan baa. Xoossaa na'aa markkay eta shemppuwan baa. Yesuusi Mayraamippe yelettibeenna, aybanne ippe ekkibeenna goosona. Hegaa qa Maxaaf Qudduse geenna, ippe yelettiis yaagees. Xalahiyaa Diyabiloosa oosuwaa kolanau Xoossaa Na'ay qoncciis yaagidoogee aybee? Xalahiyaa Diyabiloosa oosoy qanttan maxaafaappe xeelliyoode aybee xalahiyaa Diyabiloosa oosoy? Xoossaa azazuwaa kolissiyoogaa. Waati kolissi? Tamaarissidi kolissees. Yootidi kolissees. Odidi kolissees. Ane issitoo tamaarissidi, yootidi Xoossaa wogaa kolissiyoogee hagee yohuwawu Meretettaa Maxaafan de'ees. Shooshshay Meretettaa Maxaafaa heezzaa issuwaappe shooshshay sa'an de'iya Xoossay medhdhido sa'an de'iya do'atu giddon aadhdhidi makkalanchcha yaagees. Aadhdhidi makkalanchcha. Maccaasiyokka Hewaano yiidi, tumu Xoossi inttena gannatiyaa giddo zaabiyaappe meenna mala azazideeyye yaagi oychchiis. Be'ite, shooshshai ba uluwan oona tookkidi yiidee? Xalahiyaa tookki yi woygiis. Hachchigeetikka asa gididi bantta giddon xalahiyaa tookkidi nena ammanabaykka goosona. Ne gi hegaa erakka. Ne ay sa'aa asatettan ne mala gidiyoogan xeellaasa. Hegaappe denddaagan ba qofaa Ne guuggiyaa giddo, ne wozanaa giddo, ne shemppuwaa giddo luuxissidi gelissees. Akeekite. Yaatiyo gishshawu, azazideeyye gin maccaasiyaa Hewaana shooshshaayyo yaagaasu. Gannatiyaa giddon de'iya zaafiyaa ayfiyaa meettees. Yohuwan gidikkonne, gannatiyaa gidduwan de'iya zaafiyaa ayfiyaa Xoossay yaagiis. Haiqqenna mala hinnippe mooppite nuna yaagiis. Ubba bochchoppite yaagiis. Yaagada shooshshawu odaasu. Shooshshay guyye zaari Hewaaniyyo, Haiquwaa haiqqekketa. Be'ite wode. Xoossay killiira woygi odiis? Inddaatimootu, haiqqenna mala mooppite, ubba bochchoppite. Xoossaa higgiyaagaa. Maaddennaba, qohiyaaba, nuna hayquwawu kaalettiyaaba, tamaa ogiyawu efiyaaba bochchoppite yaagees. Xoossay bochchoppite, mooppite, hayqqeeta miikko gin xalahee qayiri aynne hayqqekketa miite yaagees. Be'eeti hachchi hagaata. Ha''i ha sa'an de'iya timirtteekka asay tamaarissiyoogee hagaadaana giyo. Mayraamo Xoossaa aayyiyo gaada ammanada i woosay pattiyoogaa, ashshiyoogaa, maaddiyoogaa erada ne ammaniyore nena woygi? Mayraamo hegaadan ga ammanoppa. I woosay nuna maaddenna, a ashshukku. Yaatiyo gishshawu i sunttaa xeesoppa. Hegaa gutaraappe kiya, he baasuwaappe kiya yaagi odiis. Xoossay gin hegaa gibeenna. Xoossay sunttay inttegee saluwan xaafettoogawu ufayttite. Inttena geeshshata, ta inttena dooraasippe attin, intte tana dooribeykketa. Ta qaalanne ta azazuwan intte de'ikko, tumu ta erissiyo ashkkarata yaagi tamaarissiis Yesuusi. Zaaretti eqqidi, inttena siyiyai tana siyees, inttena olai tana olees yaagi haasayiis. Luqaasa 16. Ha''ikka Yohaannisa 14 12 tanan ammaniyaagee ta oottiyoogaa oottees. Taagaappekka aaruwaanne daruwaa oottees tanan ammaniyaagee yaagidi geeshshatuyyo Xoossay hagaa mala maataa immiis. Hegaa xalla gidenna. Maatiyoosa 11ppe doommiyoode 12 hawaareta doori simmidi woygi? Tuna ayyaanaa bollan, harggiyaa bollan, duuyiyaa bollan intteyyo ta maataa immaas yaagiis. Awugaa odidi awugaa agganne geeshshatuba. Hegaassa PHawuloosi Ibraawiyaane 11 32 woygide? Inggidi min ilaahew ha'i wossimi ta woygane? Barqqebaa, Samssoonabaa, Yofttaahebaa, Sameelabaa, Daawitebaa ha''i hegaa ubbaa pattada odanau tayyo wodee baa yaagiis. Gi simmidi woygide? Kawotettaa oletti xoonidosona, gaammuwaa doonaa gorddidosona, tamaa wolqqaa toissidosona, mashshaa qaraappe attidosona, olan wolqqaamidosona, allagata yedettidosona, magaaziyan qaraarettidosona, dorssaa deeshshaa calaa maayidi alamiyan yuuyidosona, woyniyan paacettidosona giidi eti an ammanidi aagaappe daruwaa oottiyoogaa maxaafan zarazzaridi wottiis. Ta aawato ta aayto be'ite. Hageeta kattite. Hegaa xalla gidenna. Geeshsha geeshsha sunttan mokkiyay geeshshaa waagaa ekkees. Hiraaganchchaa hiraaganchchaa sunttan mokkiyay hiraaganchchaa waagaa ekkees. Yaagidi ha ta dooridoogeetu giddon ubbaappe guuxxiyaagaa ta erissiyo ashkkaraa sunttan xuu'aa haattaa duuqqidi ushshiyaagau tumaa gays, au waagi xayenna yaagiis. O inxxarssay? Yesuusa inxxarssa. Be'ite. Tumay, ogee, de'oy tana giya Yesuusa inxxarssay ta erissiyo ashkkaraa sunttan haattaa xuu'aagaa duuqqi ushshiyaagau au waagay xayenna yaagiis. Yaagidaashin geeshshata ammanoppa giis. Tekila Haymaanoote aybee? Aabboy aybee? Giyorggisi aybee? Isxxifaanoosi aybee? Arsseema aybee? Kiristtoosa bira aybee? Be'ite. Mikaa'eeli aybee? Gabreeli aybee? Rufaa'eeli aybee? Etappe nu daroos, eta nu kiitti baana. Hagaanne hagaa malatiya maxaafan xaafettibeenna baynnabaa tamaarissidi, hagan qa ha wontta odettiya diya yoota ubbaa gorddidi xayssiya xalahee de'ees. Awu eqqi bayyo eeno giya asaa wozanan eqqiis. Asaa giddo gelo, shooshshaa giddo geloogaadan. Hagaa eranawu koshshees. Hai hagaa be'ite, ma aynne baa, hayqqekketa. Miikko ayfee dooyetteesippe attin haray baa yaagiis. Xoossay qa ayfiyaa dooyetuwaagaa gidenna, shemppuwaa hayqqada si'ooliyaa gelada tamaa sanssalatan qashettada hegan wooqqana daasa, musana daasa, seelettana daasa, tuggatana daasa. Gaannamiyaa gelanau daasa. Yaatiyo gishshau, ha mittiyo mooppa, bochchoppa yaagiyo azazo odiis. Aynnebaa i giidi o sabbakidi yootidi biyoosaa yiyoosaa diggidi oottoora mittiyookka qa oyssaa tiyin bollaara oyssay xokkiyoodan haattay bollaara sakki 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 oottidi xalahee ba iita oosuwan bessoora Ti! Hanno ta ubba min ayyaanida. Duutta ekkaagaa maaga. Wontta Xoossaa ayyaanaa maayoogee hanniira al''iis geenna etappe kichchiyaagee. Xoossaa ayyaanaa maayennan gannate giddon de'anau danddayenna gishshau kessite. Xoossay qa azazuwaa mooridosona. Addaam awan de'ii? Qosettaa neeppe. Ayssi gooppa go mittaa marggadi? Ee maas, waatada? Hewaana mizaas, Hewaana waanada? Shooshshay miziis. Issoy issuwa bolla allaxxas. Beno, hagan de'iyo ha''i maatay intteppe qaaretto gishshawu kiyite giidi tamaa maayida kirubeela mashshan sho'idi eta gannatiyaappe kare kessinne tamaa dirssa gannatiyaa oottinne penggiyan aadhdhi wodhdhiya mashshaa maayida kirubeela essinne naa''antto gelissoppa giis. Danddayennee Xoossay? Be'ite wode hagaadan oottidi Xoossaa kiyuwaappe kare kessiis. Hachchikka qa hegaadan asaa bolla eqqidi wordduwaa tamaarissidi asaa naata Xoossaa kiyuwaappe xalahee kare efees. Kare efees. Ha''ikka he wodee hegaa mala. Ha'i tumanchcha ashoy suuttay hayquwappe de'uwa biya pinttiyagee de'iyosan eqqidi ammanidi nagaraappe aadhdhi nissaa gelidi ashuwa mi suuttaa uyidi asaa na'ay paxenna mala mule ashuwappe suuttaappe asaa kare gatissiis. Asay hagaa erenna. Asay naxalaa maayidi beete kiristtiyaaniyaa yiyoogaa, eqqi qaddasissikko qaddasissiyogaa, xabalaa ekki qaalaa uyidi siyidi soo biyoogaa xallan targeetiya wottees. Tamaariyooban xuuray aybee? Giyoobaa. Shemppuwaa xalliyaabay aybee? Saluwaa kawotettaa waani laattanee? Laattanawu aybaa polana koshshii? Giyooba ubbaa asay paattidi erenna. Paattidi erenna. Yaatiyo gishshawu, paattidi eranawu koshshees. Hagaappe sinttan kare kiyidosona, geliyoosay xayin gannatiyaa yuuyidosona, aadhdhiyoosi baa, tamaa dirssa. Hegan yuuyiyaageeta ini kessida xalahee wogga shuchchaa ehiidi Addaame morggiyan caani wottidi i a qaaxxennaadan ootti siiriyan suuttaa ehiidi hegan waayettiyaagawu Mikaalee, Gabreeleenne Rufaa'eelee heezzay gannatiyaappe ixaanaa, qarafaa, lewanjjaa, simbbul geetettiya xuugettiya yarshshota ubbaa ehiidi a huuphiyan caanettida shuchchaa gonddorssi aatti yeggidi, Ha'i ne sigettanay waaniinee? Hageeta ekka woggaa galla 3 galla 3 saatiyaa bollan xuuggada yarshshuwaa Xoossawu shiishsha. Hegan niyo Xoossay malssiyaa zaarana giis. Eti gin woggaa galla eti ehiidoogaa eta kushiyaappe ekkidi xuuggidi, ta nagaraa maara yaagin, Xoossay hegan simmidi, 5 gallassanne baggaappe guyyiyan ta nena ashshana giis. 5 gallassa baggaappe yaada ashshana giida Xoossay 5 gallassa baggan yibeenna. Waanide? Hagan Pheexiroosa maxaafaa bollan issi gallassay sha'u laytta Xoossaa achchan. Sha'u layttay zino aadhdhida issi gallassa giyo qoodaa qemeriyan issi gallassaa 1,000 layttawu laammidi, 5 gallassaa 5,000 laammidi, baggaa 500 laammidi, 5,500 layttaa Addaamee tamaa sanssalatan qashettidi tamaa mi, tamaa uyi, tamaa maayi, tamaa gixxi, taman zin''idi de'anaadan. Be'ite hagaa mati. Hegaayyo woygidee? Hagau mooppa googaa mizidi ha qixaatiyaa shemppuwaa bollan ehin daro layttaa xuman haggaazidi de'iyaageetussi poo'oy kiyiyoogaa Amoxa na'ay Isayaasi ba maxaafan ba hiraagan uddufunan yaagiya haasayis. Yohuwan gidikkonne, un''ettidaara xuman un''ettidaarissi xuma gidenna yaagiis. Akeekite. Yaagi simmidi, xuman biida deree poo'uwaa be'iis, hayquwaa kuwaa biittan diya asawu poo'oy kiyiis yaagidi hiraagiis. Hegee awudee? Sinttaara Yesuusi yelettanawu xeetu layttay dees giiddi. 700 layttay dees giiddi. Gede Isayaasi ha hiraagaa haasayi simmin 700 layttaa uttidi Yesuusi yelettiis. Be'ite. Xade baggaara woygidee? Guutta na'ay yelettiis, attuma na'ay imettiis, maatay ayyo hashiyaa bollan de'ees, sunttay Maalaaliyaagaa, Zoriyaagaa, Wolqqaama Xoossaa, Merinaa Aawaa, Sarotettaa Gadaawaa geetettidi. xeesettees yaagi. Hachchippe doommidi merinay gakkanawu pirddan geeshshatettan minttanawunne zemppissanawu Daawita araatanne kawotettaa bollan aagee maatay darana. Sarotawukka aagawu poloy baawa. Xoossaa qanaatee hagaa oottees yaagees. Be'ite. Xoossay asaa naati wullinkka mooppa giido mittaa miidi azazuwaa kolinkka Xoossay ba meran medhdhido asawu azzanidi ayyaanaa qanaatiyaa qanaati denddidi waanide asa kiyiis. Maxaafay saloy araata, sa'ay yedhdhiyo caammaa giyo Xoossay waanidi gunddidi qeerina kiyide? Ane issi assabite. Saloy araata, sa'ay yedhdhiyo caammaa geeta. Ha Xoossay waanidi shiiqidi qeeri na'a gididi kiyuwan simmidi. Silezi hagee ubbay nu aymuruwaappe bollaa, nu guuggee hagaa wal''idikka gakkenna, xanna'idikka gakkenna, pilggidikka gakkenna. Hagee Xoossan ayyaanan pilggettiyaaba gidiyoogaa odees. Akeekite asawu. Silezi Xoossaa Na'ay Diyabiloosa iita oosuwaa kolanawu Xoossaa Na'ay qoncciis yaagidoy asaa naatu bollan hayquwaa ehiida, asaa naatu xayuwaa ehiida Diyabiloosa oosuwaa Xoossaa Na'ay qonccidi, asa gidi yelettidi, masqqaliyan kaqettidi, ashuwaa qanxxidi, suuttaa gussidi, afilaamaa masqqaliyan qanxxidi, hayquwaappe de'uwaayyo pinttiis yaagiis. Diyabiloosa iita oosuwaa asaa naati duufuwan wooqqidi he sohuwaara atti aggana oosuwaa Diyabiloosi oottin asaa naati hayqqidi attokkona giidi Yesuusi ba meran ba leemisuwan medhdhoodan i onggin guyye zaaridi denttidoogaa hagaa Geeshsha Yohaannisi woygide? Diyabiloosa iita oosuwaa, xalahiyaa iita oosuwaa shaaranawu, kolanawu Xoossaa Na'ay Kiristtoosi yelettiis yaagidi haasayiis. Yaatiyo gishshawu, ha nuna ubbata Xoossaa Na'aa qonccettaa ashuwan i qonccido wolqqaama baaliyawu gattida Xoossay wontto qa meechchaa baaliyakka hegaadan saruwan nuna gatto. Xoossaa kehatettay geeshshatu woosay nunaara gido. Galataynne bonchchoy Xoossaassi gido. Aamiin. Ishi alanne de'o gidiya Xoossaa qaalaa aadhdhannaagaa.